N ko n dookuu muɲoolu le mu, minnu be jaŋ Eye Africa TV, of course, Ousmane Jatta aniŋ Nene, wolu le ye n join programme o to bii. Bari bituŋ bii na special edition o miŋ naata le on bii tiloo, wo le mu ɲiŋ ti ko kabiriŋ tumoo miŋ na Salif Sadio, a finta nuŋ, a diyaamuta ka taa moolu minnu ye a loŋ ko wolu lem prisoners olu ti minnu ye a loŋ ko i be mutariŋ nuŋ a bulu waati tambita, bituŋ wolu le bulata bii. Prisoners olu duŋ naataata fo moo woorowula, moolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le bula. Anduŋ, niŋ ali ye a loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko comme miŋ tambita nuŋ, wo le mu biriŋ Senegalese, n si a fo ko ECOMIG soojaroolu taata i dunta Casamance kono, i ye girl attack nuŋ jee, wo lem biriŋ moo doo i ko i suspecta miŋ na miŋ ye a loŋ ko fenkoo le be a bulu nuŋ, timba le be a bulu nuŋ, aniŋ motoo, a naata bori a dunta Casamance saatewo kono fo time o miŋ na Senegalese olu aniŋ minnu ye a loŋ ko wolu le mu MFDC la rebel group o ti, i clashta fo keloo naata ke jee, moo fula niŋ naata ni, fo wolu niyo laa jee to, anduŋ i naata moo woorowula minnu muta bii i ye wolu le bula. Bari bituŋ janniŋ m be duŋ na kacaa kono, n si Ousmane bula doroŋ, a ye moolu kontoŋ, nte Nene fanaŋ bula a ye moolu kontoŋ, Ousmane. A baraka baake Binta, m be n na mbaadiŋ jiibeerilaalu niŋ lamoyilaalu m be kontoŋ na bii tiloo programme o to, m be a fo la i ye bisimilla. Ok, Ousmane, a baraka baake. Nene, n ŋa i bula i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, n si naa duŋ kacaa kono. Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Eye Africa TV aniŋ Eye Radio tumoo miŋ na n ka programme miŋ ke miŋ ye a loŋ ko m bee la programme ti bii tiloo. Bituŋ m be ali kontoŋ jiibeerilaa ba Dawuda aniŋ lamoyilaa ba Dawuda, m be a fo la ali ko ali bisimilla ali fansuŋ programme to miŋ mu bii tiloo ti. N be studio kono jaŋ, nte Nene MS Bojang, Binta Jallow aniŋ Ousmane Jatta. Nene, a baraka baake. Ousmane, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, n si a fo ko n na duŋ kacaa kono directly. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i taata nuŋ bii ɲiŋ dulaa to daamiŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ rebelolu be, of course, ɲinnu bulu la kaŋ nuŋ minnu ye a loŋ ko i ye wolu le muta nuŋ jee. I si muŋ ne fo noo moolu ye miŋ keta jee to? A baraka baake Binta, kono i ye a fo ɲaamiŋ, bii beŋo mu beŋ kummaariŋ baa le ti tumoo miŋ na faŋo MFDC group o ɲiŋ, movement o ɲiŋ, i naata ka ɲiŋ ECOMIG soldier woorowula minnu ye a loŋ ko faŋo i ye wolu le muta nuŋ bii i ye i bula, anduŋ i maŋ condition faŋo laa ECOMIG gaayolu kaŋ ka a yitandi faŋo ko ali ɲanta ka ɲiŋ ne fenke, maybe ali ɲanta ka ɲiŋ kutu nangamoo le fintindi pour ŋa ali la moolu bula. Bari i maŋ feŋ bondi, haa, i ye miŋ yitandi rek, i ye a yitandi le ko itolu ye ɲiŋ moolu bula le on humanitarian grounds, wo leŋ ko i ye hadamayaa le jiibee, wo le ye a tinna i ye i bula, bari i maŋ feŋ sasi i kaŋ pour ka a je ko ɲiŋ i ɲanta ka wo le joo walla i ɲanta ka ɲiŋ weapons le dii i la pour i ye i bula. Basically, wo le keta bii. Anduŋ ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko faŋo a be kummaa la pour moolu ye a fo, moolu ye a loŋ, because bii ɲiŋ movement o, ɲiŋ MFDC movement o, i ye professionalism, i ye wo le yitandi. Anduŋ ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko faŋo ŋa a miira ECOWAS niŋ Gambia mansakunda aniŋ even Senegalese government o ɲiŋ, i ɲanta ka feŋ jamaa le karaŋ ɲiŋ kuwo to. Kaatuŋ ko, i ye a yitandi ko itolu maŋ ke rebel ti, i maŋ ke suŋolu ti, i maŋ ke moo faalaalu ti. Anduŋ faŋo i ye ɲiŋ yitandi faŋo ko, kabiriŋ 2012, itolu wo time le ye ceasefire yitandi, ka a je ko itolu ye i la jooraŋolu bee londi le, anduŋ ye i la keloo stop le. Because i ɲanta ka understand ko Senegalese government o ɲiŋ, aniŋ MFDC movement o ɲiŋ, like, i be negotiation, i be kayira negotiation le ke kaŋ, diyaamoolu to, miŋ ye a loŋ ko faŋo, i be wolu le be ke kaŋ Rome, pour ka a je ko i be ɲiŋ keloo baŋ na noo ɲaamiŋ Senegal niŋ MFDC force olu teema. So basically, bii wo le keta, anduŋ i ye a yitandi faŋo ko bii itolu, ɲiŋ keloo, itolu maŋ tara ka Gambia kele, i maŋ tara ka ECOWAS kele, itolu be miŋ kele kaŋ wo leŋ Senegal ti, anduŋ itolu la keloo, i ye wo stop le kabiriŋ 2012, tumoo miŋ na faŋo i ye ceasefire dundi ka a je ko i ye keloo tenkundi, i ye kacaa, i ye simfaɲaa try baake le ko i be kayiroo sabatindi la noo ɲaamiŋ ɲiŋ dulaa to. Ok. M be naa muruŋ na i kaŋ, bari Nene, bituŋ n siita jaŋ ne waati jamaa, biriŋ ɲiŋ kuwo kumaasita ŋa diyaamuta jaŋ ne, n na layinoolu yele, moolu ye i la contribution olu dii, bii duŋ a keta luŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, sakantuma moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be mutariŋ. Moo woorowula minnu ye a loŋ ko i ye i bula, ŋa a miira tumandoo i la families olu, of course, niŋ i ye a moyi ko i ye i bula le, i be kontaŋ na baake. I ye muŋ ne fo ɲiŋ kuwo to? Binta, m batu Ousmane tentu foloo, Ousmane ŋa i tentu, ŋa i jayi because bii i taata dulaa to daamiŋ ye a loŋ ko kewolu bee jamaata baake hayina ka taa wo to, bari i ye a loŋ, Musa Kante wolu doolu hayina ka taa, bari a beteyaata baake. Yeah, Binta, ɲiŋ mu simpa miŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ ne expect kaŋ, a ka munta ko ɲiŋ kuu mu, n na kibaaroolu buka daŋ Gambia dammaa kono, bari a ka finti Gambia banta la. Because hani rebelolu miŋ ye a loŋ ko itelu le be buloo kono, i ka n na channelolu muta, i ka dulaalu muta daamiŋ ko kibaaroolu ka fo daa wo daa, i ka i bee moyi le. A ka munta ko m be miŋ duwaa kaŋ, Ala ye wolu jaabi. Yeah, agreement olu miŋ bi jee, wo le niŋ ko a maŋ ke comme agreement, i niŋ Ala teema agreement wo le ke. I niŋ mansakundaa teema agreement jee, i niŋ ECOWAS teema agreement jee, bari i niŋ Ala teema agreement wo le ke, because i ye i bula le, without no condition. Ka a fo ko ɲiŋ condition, ɲiŋ condition ŋa wolu laa jee, i ye i bula wo kaŋ. Because i ye miŋ yitandi wo leŋ ko, Ousmane la fooroo wo leŋ ti ko, i niŋ ECOWAS maŋ tara ɲoo la. Anduŋ niŋ i taata on behalf of ECOWAS. So, naata komi Senegal loŋ, komi nene wo Senegal soojoo miŋ muta nuŋ, i si a fo noo ŋa agreement kari le, bari agreement koteŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko i si a fo noo Ousmane la fooroo. Woto ɲiŋ mu siŋfaa miŋ ye a loŋ ko duniyaa bee be siŋfaa siifaa ɲiŋ ne kaŋ. Ɲiŋ mu moolu ti minnu ye a loŋ ko tumandoo faŋ, niŋ n taamata, n taamanta, ŋa ɲoo moyi, a si ke tumandoo i be a je la ko at least by all means ko i dammaa si sii noo le, because niŋ i ko rebeloo, wo be ke i miira feŋ koteŋ na. N ka a je jaŋ ne noo, niŋ i ko Boko Haram niŋ feŋ koteŋ, wolu ye a loŋ, i buka understand, wolu buka kuma jiibee, wolu niŋ miŋ ɲaata i sonomoo kono rek, i ka wo le ke. Bari niŋ i taata fo saayiŋ, ko saayiŋ i ye i miira le ko, wala, because i ye i miira le ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, feŋo miŋ ye a loŋ ko, n ka ɲiŋ ne ɲini, so saayiŋ ŋa i muta le anduŋ i sonta a kaŋ ne, then that's okay. So ɲiŋ mu siŋfaa meŋ ko, n bee be ɲiŋ ne expect kaŋ, n be ɲiŋ ne duwaa kaŋ, n be ɲiŋ ne daani kaŋ Ala buloo kono. So, anduŋ a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, moo jamaa le maabeeta jee. Wo moo jamaa la maabee jee, a bee keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a bee keta karaŋo ti. Ousmane ye point fo, wo point is very important. A keta ECOWAS walaa daa le ti, a keta Gambie walaa daa le ti, a keta Senegal walaa daa le ti, a keta Casamance walaa daa le ti, bari a keta hadamadiŋolu faŋo walaa daa le ti. Moo ye moo muta, i ye a expect a be a faa la, a maŋ naa a faa, a ye a naa bula. A be a niyo jii la, a be a diyo sele la. Fo bii i te i muru i family yaa. Ousmane, a maŋ diyaa de. Anduŋ, i ye a loŋ, niŋ i be ɲiŋ kumoo fo la, at times, moolu be a miira la ko, like, i be moolu le support kaŋ walla feŋo. Bari moolu, ŋa miŋ je, n be wo le fo kaŋ. Miŋ be keeriŋ, n be wo le fo kaŋ. A maŋ ke ko, like, moolu be kumoolu le fabricate kaŋ. But last time faŋo ŋa a je le, like, MFDC leader ɲiŋ, Salif Sadio. A ye a yitandi faŋo ko ate be maloo la le, pour ka a fo a la moolu ye pour i ye i la weapons olu muta, i ye naa Gambia, pour i ye Gambia attack. Because a ye a yitandi faŋo ko Gambia niŋ Senegal, you know, wo baadiŋyaa miŋ be teema. You know, ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a meeta, janniŋ faŋo ɲiŋ ECOMIG soojoo be naa la. Anduŋ bii, ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko faŋo, a la operations commander, miŋ mu Pape Sané ti, a fanaŋ ye ɲiŋ bambandi, a ye a yitandi. Because basically faŋo, like, i la kumoolu, like, i be i la kumoolu le repeat kaŋ nuŋ rek. Kaatu ko i miŋ be fo jee, it was not something new. It was something like, i be miŋ be fo kaŋ nuŋ, i be wo le fo kaŋ nuŋ. I ye a yitandi faŋo ko, hani, ko ntolu ŋa good relationship le soto. So, mansakundaa wo kamma faŋo, i ye a yitandi Gambia mansakundaa la ko, i ɲanta ka diyaamu ECOWAS le, i ye a je, i be siŋfaa ɲaa miŋ taa la pour ka a je ko, i ye i la mandate loŋ. Itolu, they are not against ECOMIG or ECOWAS. But i be miŋ yitandi faŋo ko, wo leŋ ECOMIG, i ɲanta ka ECOWAS, they should know, ECOMIG ɲanta ka i la mandate loŋ ne, because itolu la mandate mu miŋ ti, wo leŋ pour ka a je ko i ye kayiroo sabatindi bankoo kaŋ, i ye mansa protect. So niŋ wo be keeriŋ, niŋ ɲiŋ dunta ɲiŋ place o to, niŋ wo le ye a tinna n ka a fo i ye, ɲiŋ kuwolu a maŋ ke ko n ka a fabricate le. Niŋ i taata ɲiŋ dulaa to, i be a je la ko ɲinnu i dunta baake le. I dunta, i taata le fo i la territory kono. So wo, niŋ wo keta, you know, fo i si retaliate. Anduŋ ɲiŋ, ate ye a la arguments olu, a ye a base wo le kaŋ ko ɲinnu ye a tara a la dulaalu to. So because of that, ate fanaŋ, ate sila noo a ye a faŋo muta, a ye i jiibee wo ɲaameŋ. And but before, a ka a fo ko daameŋ ko nte mu kelelaa le ti. So i nene maŋ a fo n ye ŋa taa jeloo la, ŋa taa keloo la. So i ka a loŋ ne ko ɲiŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka tara pareeriŋ ne. Bari niŋ a keta paree ti, a maŋ tara pareeriŋ keloo kaŋ. Because niŋ a duŋ niŋ pareeta keloo kamma nuŋ, tabi ɲiŋ moo se noo a te bula la. Bari wo le niŋ ko ŋa a loŋ ko saayiŋ tooɲaa, tooɲaa, tumandoo, hani bii niŋ ŋa ɲoo maakoyi, ŋa n siŋolu taa, ŋa n buloolu taa, ŋa n daalu taa, ŋa kuwolu bee ke, tumandoo, ɲiŋ rebel kuwolu niŋ ɲiŋ Casamance kuwolu faŋo tumandoo, a si ke a be baŋ na. Because moo le miŋ ye a loŋ ko niŋ moo sebe noo biriŋ a ye i bula rek, no, nte wita ngol. So Ousmane, a baraka baake. Waati tambita, biriŋ i la first press conference, n si a fo biriŋ i la media faŋo be diyaamu kaŋ, tumoo miŋ na i la fanuŋ ka bodies o release. Ŋa a moyi le a be a fo kaŋ comme like, there are conditions miŋ ye a loŋ ko a ye i muta nuŋ. Fo a maŋ naa condition olu outline, bari fo kuu le miŋ ye a loŋ ko i ye a miira comme wo le ye a tinna, maybe they were fulfilled, wo le ye a tinna i ye ɲinnu bula baŋ, or? Wo se, one, moo se wo fo noo ko, like, maybe, like, some of the conditions i be a fulfill la le. But the thing is, like, bii beŋo ɲiŋ, i maŋ feŋ yitandi ka a yitandi ko bii, ko i ye ɲiŋ conditions le landi pour ka a je ko i ye ɲiŋ seven soldiers olu bula. I ye miŋ yitandi ko i ye i bula le based on humanitarian grounds, i ye hadamayaa le jiibee wo le ye a tinna i ye i bula. But, like, i maŋ wo mention. But ŋa miŋ fanaŋ je wo leŋ ko, operations commander ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be siiriŋ nuŋ Salif Sadio tooyaa ye jee. A ye miŋ ke wo leŋ a ye letter le soto miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a bondi, a bota naŋ Salif Sadio le bulu. A ye wo le dii ECOWAS la representative miŋ ye a loŋ ko wo le naata nuŋ jee pour ka a je ko i ye kuwolu kacaa, i ye Senegalese soldiers olu ɲiŋ i ye i bula, ECOMIG soldiers olu i ye i bula. A ko a ye ko pour niŋ a taata a dii ECOWAS commission la president la, a ɲanta ka wo letter ɲiŋ dii wolu la. So, i ɲanta ka miŋ understand fanaŋ, like, ɲiŋ tembentoo, Senegal, ECOMIG soldier olu, i la weapons olu, i bee, i be ɲiŋ separatist movement olu bulu le. Saayiŋ, ECOWAS fanaŋ, i lafita le pour i ye i la ɲiŋ jooraŋolu seyindi. Anduŋ wo jooraŋolu fanaŋ i be a seyindi la ɲaameŋ, fo i si diyaamu kono i ye ɲiŋ moolu bula ɲaameŋ, kono i ye i la moo fuloolu bula ɲaameŋ, minnu ye a loŋ ko faŋ wolu le a footee niyo la. So, wo le leta ɲiŋ kono, maybe a demandsolu te tara noo jee. Bari i la meeting toomaalu to, minnu ye a loŋ ko faŋ wolu le keta nuŋ ɲaato, i ye a yitandi, ate faŋo ye a yitandi ko, a ye miŋ demand wo le mu puru i ye economic fenkoo ɲiŋ, border post miŋ be Bwiam, puru i ye a bondi. Wo is a demand miŋ ye a loŋ ko a ye a make le. So wo because, But i ye any sign je le comme like, whether the government from the Gambia here comme i ye a assure le puru ka wo ke? Government ye miŋ, because i ɲanta ka miŋ understand fanaŋ, message wo ɲiŋ, it was in two folds. Wo leŋ like, a message doo wo is for Gambia government, aniŋ message doo miŋ wo mu puru ECOWAS le ti. So i ye miŋ dii Gambia government na, wo leŋ itolu, they are not against economic or ECOWAS, but i be miŋ yitandi kaŋ wo leŋ Gambia government, o minnu ye a loŋ ko faŋ wolu le mansakundaa represent, wolu leŋ a presidential task force ti. Puru i ye taa i ye a fo mansa ye ko, ŋa ɲinnu bula le, bari m be a yitandi kaŋ ali la ko, ali ɲanta ka diyaamu ECOWAS le, puru i ye a loŋ miŋ mu i la mandate, itolu wo dammaa le la kumakaŋo ti. Ka a je ko, ECOWAS o economic, i kana duŋ i la territory kono. Anduŋ i ye a tindi ko niŋ i dunta jee rek, i fanaŋ be attack la le. Usman, biriŋ i be ɲinnu bula la, i baloo alihaaloo be ɲaadii le, fo i be kendeyaariŋ ne baŋ, fo i ye feŋ je le miŋ ye a loŋ ko a ye i worry about prisoners olu minnu ye a loŋ ko i ye i bula? No, i bee be kendeyaariŋ ne, anduŋ ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko, a daa be professionalism miŋ ye a loŋ ko faŋo, Salif Sadio a ye wo le yitandi. Anduŋ i ye a loŋ m be ɲiŋ kono ŋa a fo i ye ɲaameŋ, m be a fo kaŋ ne, bari jamaa maybe i te a understand la, bari maybe ɲaato domandiŋ i be story faŋo je la, full story ɲiŋ, i be a understand la ko m be miŋ fo kaŋ tooɲaa leŋ. Like, moo 7 muumee i ye miŋ bee bula, you know, feŋ maŋ tara i bala, anduŋ faŋo, like, i ye chance dii le puru i ye a prove, i ye gaalu prove loŋ ko i ye i buutee le walla feŋ doo. Anduŋ, ɲiŋ MFDC operation commander faŋo ye a yitandi faŋo ko, i ye miŋ dammaa ke, wo leŋ, like, i ka i ɲininkaa i toolu la, aniŋ i kontoŋo. Aniŋ ite, i bota i la, miŋ i la class ti, like, economic la fenkoo to, aniŋ i station i la Kanilai walla Bwiam. I ye i ɲininkaa wo dammaa la, bari i maŋ i buutee, walla i maŋ kuu ketendoo ke i la. Anduŋ, in fact, last meeting o ɲiŋ ŋa miŋ soto niŋ media, i ye moo fuloolu miŋ naati, wo leŋ Omar Choi ti aniŋ Francis Manga, i bee ye a yitandi ne ko i be domoroo receive kaŋ ne, i be jiyo receive kaŋ ne, aniŋ i maŋ i torture. Anduŋ bii, niŋ a keta i ye i torture le, a tooɲaa, m be je la le, i la faces, a bee be feeɲ na jee le. Bari, you know, i maŋ i torture. Ali ye chance soto le puru ali niŋ i ye kacaa? No, i maŋ wo chance create, but almost like less than a meter, n niŋ i be ɲoo la. So, like, because, you know, they went through a lot. Wo trauma ɲiŋ dammaa, i maŋ lafi puru, you know, i ye a gena feel. So, ɲiŋ tembentoo, i lafita miŋ na puru i la family. Jooraŋolu mu feŋolu le miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ ye i muta nuŋ. Fo i ye i release le baŋ i niŋ i la jooraŋolu bee? No, jooraŋolu i maŋ wolu release, but miŋ be keriŋ wo leŋ, because first, normally soldier, full soldier o niŋ a ka taama, a niŋ helmet o ka taama le, a niŋ a bulletproof ka taama le. So, bari, ɲiŋ moolu biriŋ i ye i muta, at first, itolu faŋo ye conclusion o miŋ dii wo leŋ ko economic wolu le attack. So, bari biriŋ i naata i ye i la bagaasolu check, i ye i la fuunoolu bee taa, i la bulletproof tool, everything. I naata ka a je ko, like, i montaroolu miŋ be i buloolu to, i konoto i ye a safee jee armée de Sénégal, something like that. So, miŋ ye a yitandi ko, like, ɲinnu mu Sénégal soldierolu le ti. So, itolu faŋo ye a loŋ ne ko Sénégal soldierolu leŋ, but they are under economic. Anduŋ ɲiŋ confusion o le be keriŋ. Moo jamaa le bi jee, i maŋ understand. Moo maŋ tara ka a fo ko, like, they are not Senegalese soldiers, but the thing is, they are under economic. So, because they are under economic, you have to classify them under economic. Wo le ye a tinna faŋ Salif Sadio faŋo, a be classify kaŋ under economic. But it's not like they are not Senegalese. Well, nobody can dispute that fact. Because already wo is written on their badges and i la wo montaroolu to. So because of that, i ko i la montaroolu wolu, i be wo seize la le because, you know, m be modern generation le kono. I si track ke noo montaroo kono, anduŋ a si information jamaa gather noo. So because of that, i be wolu seize la le, anduŋ fanaŋ i la bulletproof soolu, i ko i be wolu seize la le, not because i lafita ka i use le, aniŋ i la helmetolu, because i ye a yitandi faŋo le ko itolu, they have many bulletproofs, they have seized many helmets from, like, ɲiŋ Senegalese soldier in i la class. So, anduŋ wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a miira tooɲaa leŋ, because biriŋ nte la ɲiŋ taa fuloolu bee je, n nene maŋ soldier je, i la MFDC forces olu ye helmetoo duŋ walla i ye bulletproof o duŋ. I ka i la normal feŋolu le duŋ, i la normal kidoolu i ka wolu le muta. So, ɲiŋ be miŋ yitandi faŋ ko, like, Moo ɲanta ka karaŋ ɲiŋ to. A mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa, ECOWAS, i bee ɲanta ka karaŋ ɲiŋ to. Because ɲinnu ye a yitandi faŋ ko itolu maŋ tara, itolu be freedom kuwolu la, itolu la moolu la freedom, wo le itolu concern. So moo si a muta ko itolu maŋ i faŋ muta rebelolu ti, ye i faŋ muta freedom fighters. Ye wo yitandi le, wo clear ta le. Ok, Nene, i ye ɲininkaaroo soto? Yeah, nte lafita ɲininkaaroo miŋ ke la, wo le mu ko Ousmane, tumoo miŋ na, m̀ ŋa a loŋ ko Salif Sadio mu moo ti, fo i ye a miira ko a la ɲiŋ kuwo komi ka ɲinnu bula dammaa, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a lafita pour a ye agreement ke a niŋ Sénégal mansakundaa teema baŋ, fo a lafita agreement a niŋ Gambia mansakundaa teema, miŋ be a saabu la i si a je ɲinnu, i si i la locationolu faliŋ Gambia? Of course, moo si a fo noo, wo fanaŋ a daa be wo kuwolu to le, because komi a ye a fo ɲaameŋ rek, like, because, like, i la first meetingo ɲiŋ, biriŋ gaayolu taata jee pour ka moo fuloolu minnu ye a loŋ ko wolu le foota niyo la, ka i la kuwolu negotiate pour i ye i release. Wo is part of the demands miŋ ye a loŋ ko a ye a make le pour ka a je ko ECOMIG border post miŋ ye a loŋ ko wo le be Bwiam, you know, pour i ye a bondi jee, because wo a be moo jamaalu batandi kaŋ ne, surtout minnu ye a loŋ ko faŋo, moolu le ka ɲiŋ timba dealersolu teŋ. A ka i batandi, because niŋ i futata jee, i ka i la timbasoolu muta le, i ye i samba, i ye i seize, haŋ. Doolu faŋo ye a fo le ko i la motoolu i ka i jani le. So probably that is all part of it. But komi a la ɲiŋ gesture ɲiŋ, a ye ɲiŋ siŋfaa ɲaameŋ taa, a lafita ka kayiroolu sabatindi. Wo kayiroo, anduŋ ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a emphasize, i ye a fo le, i ye a fo kotenke. I ye a yitandi moolu bee la le ko, ɲiŋ tembentoo i be kayira diyaamoolu soto kaŋ ne, itolu niŋ Sénégal mansakundaa teema. Anduŋ ɲiŋ diyaamoolu be ke kaŋ miŋ to le, wo leŋ Italy. Anduŋ bii faŋo, pour ka wo tooɲaayandi, wo minnu ye a loŋ ko faŋ, wolu le be ɲiŋ Sénégal mansakundaa teema, wo tubaaboolu, Italianolu, wolu bee naata jee le, wolu bee ye a yitandi le ko, wolu bee keta seedeolu ti. So ɲiŋ, m be miŋ fo kaŋ jaŋ, a maŋ ke faniyaa kuu ti, m be tooɲaa kaŋ, m be wo le fo kaŋ, miŋ keta, m be wo le fo kaŋ, ŋa miŋ je, m be wo le fo kaŋ. So it's not like we are trying to fabricate anything. Ousmane, second question miŋ ti, wo le mu ko, niŋ i naata timber issue le, because m bee ŋa a loŋ ko ɲiŋ timber issue wo le wo cause. Fo ɲiŋ timber issue ye feŋ fo jee le baŋ miŋ be a saabu la noo ko saayiŋ, ɲiŋ timber, because i ye a loŋ ko Gambia diŋ jamaalu ka a fo moolu ye ko niŋ i taata Sénégal, i la timber motoolu niŋ i ye i muta i ka i jani jee to le. Fo tumandoo naata nuŋ komi just saayiŋ, ɲiŋ agreement, ite ye a expect ko ɲiŋ agreement be tara jee le ka a tandi ko ɲiŋ timber naata fo a dunta Gambia jaŋ, then moolu te koleyaa soto, bari niŋ diŋolu fintita taata Sénégal bankoo kaŋ, walla Casamance, then niŋ i ye feŋ wo feŋ soto jee, wo mu i taa le, bari niŋ i naata Gambia jaŋ, i ye a miira ko saayiŋ ɲiŋ bataa niŋ ɲiŋ kilifaayolu ka miŋ fo bankoo kaŋ jaŋ, i ye a miira wo doolu be stop la. Ŋa a miira wo i la wo question o is strictly like, because like wo ŋa a miira a ɲanta ka direct Gambia mansakundaa le, because Gambia ye sovereignty soto le pour ka make sure ne itolu they should protect anything that is within their territory. Miŋ be i la bankoo kaŋ pour ka a je ko i la citizen moo kana a maa, moo ti naa la noo Gambia, i ye Gambianoo bondi jaŋ, i ye a samba saatee doo to. So wo sovereignty is there. Wo is a constitutionally guaranteed clause. So, but the thing is, like, niŋ timbasol, niŋ the moment i bota naŋ Casamance. I bota naŋ Casamance, i bota jee le. Saayiŋ, Gambia government, itolu, if they wish, i si wo ke noo, but the thing is, moo te wo taa la noo, but kono moolu be miŋ je kaŋ, like, niŋ i futata checkpoint o to, Senegalese soldierolu, wolu le ka a seize, haŋ, i ye i la feŋkolu. So, moolu jamaa ye i la. But doolu faŋ ka a fo i ka naa fo i ka duŋ Gambia jaŋ, not even checkpoint, but duŋ Gambia duŋ. So, m be wo le la. So, a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko faŋo, like, a maŋ ɲiiɲaa Gambia la sovereignty la karoo to. A maŋ ke ko, like, m be politique diyaamoolu la, but ɲiŋ a mu banku kuwolu ti, anduŋ it's something miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka a bambandi. Because wo timbasol, at the end of the day, niŋ a naata Gambia, a be Gambia favor la, because one, moolu be income soto la le. Despite the fact ne, like, i be a kuntu kaŋ daameŋ, a be forest o fanaŋ batandi kaŋ ne. But niŋ i naata Gambia jaŋ, a be Gambia le maakoyi la. Anduŋ niŋ wo keta, niŋ a keta Senegalese soldierolu miŋ be Bwiam, i be wolu seize kaŋ ne, then it's like itolu i be i la interest le taamandi kaŋ Gambia la interest ɲaato. No, but the thing is, i ye a loŋ muŋ ne jaakaloo fanaŋ is surrounding that area, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲinnu minnu ye a loŋ ko i ka taa jee, they claim to have clear papers, clearance pour ka taa ka ɲinnu taa naŋ, timba kuntu jee to, or ka timba saŋ naŋ jee, ka duŋ naŋ Gambia kono, ka muruŋ naŋ. So, niŋ a keta comme, like, for instance, luwaa le be jee miŋ ye a loŋ ko a ye ɲinnu forbid le pour ka taa jee, ka naa naŋ, where are they getting the papers from? So, ɲiŋ ne diyaamoo ti, wo luwaalu faŋo le. So, ɲiŋ mu ɲininkaaroolu le ti miŋ ye a loŋ ko moo si a fo noo. So, it's like, kono ɲiŋ kuwolu ɲiŋ, ɲiŋ tembentoo, a be ke kaŋ ne rek. Because i ɲanta ka understand ne, fine, despite the fact ne Casamance is part of southern Senegal, is part of Senegal, but ɲiŋ MFDC force i ye a yitandi ko le ko itolu, Like, they want to have their independence. And in fact, in the last minute, no, Salif Sadio ye a yitandi le ko ɲiŋ timba kuntoolu be miŋ ke kaŋ, ɲiŋ a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ itolu faŋo lafita ka a stop le. Anduŋ moo jamaa be a claim kaŋ ne ko rebelol, sorry, MFDC separatist movement o ɲiŋ, itolu le be ɲiŋ sembentuyaa kaŋ because i lafita ka i la baluwolu soto, bari a ye a yitandi ko itolu maŋ sutu, wo maŋ itolu balundi, itolu i simfa, i dulaa doolu soto le miŋ ye a loŋ ko i ka baluu noo daameŋ. So ɲiŋ, i ye miŋ fo ko wo leŋ, Senegalese government o ɲiŋ, i be miŋ ke kaŋ, i be too tarnish kaŋ ne, i be provoke kaŋ ne, puru ka a je ko i fanaŋ, i se mammaŋ noo, i be i maa la ɲaamiŋ. Because a ye miŋ ko fo jee ko, fuu jamaa, niŋ i ye a je duutoo domota Senegal, a ka bo naŋ Casamance walla Guinée Bissau. So i be a je la, saayiŋ itolu niŋ i ye ɲiŋ tiɲaaroolu ke, saayiŋ i be a fo la, saayiŋ ko, saayiŋ feŋ kuu ti jee miŋ ye a loŋ ko n si a fo noo, saayiŋ i ye wo le soto. So it's like, it's a provocation daal, bari ɲiŋ moolu hani saayiŋ i maŋ mammaŋ, tumoo miŋ na 2012 karoo la, saŋo la, i ye ceasefire declare. Ousmane, i la miiroo to, i maŋ a miira ko Salif Sadio Nene ye a fo le ka a yitandi ko Casamance diŋolu jamaa baa bi jee, niŋ wolu naata naŋ komi donta Senegal mansakundaa kaŋ, keta armyolu ti, niŋ wolu naata naŋ puru ka keloo bire niŋ ite moo si walla attaque siifaa doolu, a te wo doolu faa la. I ye a miira ko ɲiŋ moo woorowuloolu minnu ye a loŋ ko Salif ye i bula, i maŋ ke Casamance diŋolu ti baŋ, wo le ye a saabu a ye i bula baŋ, fo duŋ muŋ ne keta? So, wo fanaŋ is another point. Because, like, bii faŋo ye a yitandi le. I ko miŋ ye a tinna faŋo, like, i maŋ lafi ka step taa baake. Because itolu ye a je le ko, like, jamaa minnu ka duŋ Soldier Kunda, i buka ke, like, i buka bo naŋ Senegal, sorry, Dakar. Most of them, i ka bo naŋ Casamance, i ka ke Joolaa le ti, Seereerolu aniŋ fenkudoolu. So, i ye a yitandi ko ɲiŋ a mu kuu ti, a daa be kuwolu le to faŋ miŋ ye a loŋ ko, like, i maŋ simfaaɲaalu taa. Because baadiŋ kiliŋolu le. So, ite la baadiŋolu fight la noo. So, it's like, you know, i be i la baadiŋolu le use kaŋ puru i ye naa i ye fight. So, niŋ wo keta, so, wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a bambandi, anduŋ n si a fo noo, wo fanaŋ daa be kuwolu le to miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwolu maŋ feŋ ka. Bari ɲiŋ ye a yitandi le ko itolu maŋ ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka faaroo ke walla, because wo ye wo stop le. I la alifaalu minnu be nuŋ i ɲaato, i ye wo le fo i ye ko niŋ keloo a kandita ɲaa wo ɲaa, ali kana moolu faa. So, but ɲiŋ moo fuloolu, i taata ɲaameŋ, wo leŋ ko, like, i ye attack naŋ ne, anduŋ they have to protect themselves, because, like, i dunta i la territory le kono. Like, n be diyaamu kaŋ, i maŋ understand, but niŋ a keta i taata ɲiŋ dulaa to, i faŋo be a loŋ ne ko ɲiŋ i dunta konoto baake le. Okay. Because All right. So, Ousmane, i si a fo noo moolu ye, jumaa ɲolu lemu delegation o ti miŋ ye a loŋ ko wolu le bota Gambia jaŋ ka taa jee? So, ɲiŋ delegation o ɲiŋ basically like, presidential task force ɲiŋ, wolu le delegation o ɲiŋ ɲaatonkayaa. Because like, i ɲanta ka understand ne, tumoo miŋ na ɲiŋ problem o wulita, Gambia mansakundaa ye special task force le set up puru ka a je ko i ye kuwolu investigate, i ye a jiibee, i ye a loŋ problem o ɲiŋ a be ɲaameŋ. So, biriŋ i ye wo task force naati, in fact, wo task force, wo le ye a tinna other parties, minnu be ko ECOWAS and International Federation for Red Cross, wolu le wo siloo pave i ye puru i si naa noo ɲaameŋ, i ye kuwolu negotiate, because wolu le kuwolu bee agreement o ɲiŋ underground works olu bee ke from there, you know, i naata ka ɲiŋ kuwolu diyaamu. So basically, minnu be nuŋ jee wolu leŋ special presidential task force, minnu ye a loŋ ko minnu ye ɲaatonkayaa wolu leŋ top security officials from, like, Gambia Armed Forces, SIS, you know, PIU office, police, they were all there, puru ka a je ko a kuwolu bee taata smoothly. Muŋ ne i la assessment ti in the whole thing, kabiriŋ i taata ɲiŋ dulaa to, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko at least journalist o, i ka observation o ke le kende ke niŋ i futata dulaa to. What was your first observation? N si miŋ fo i ye noo, wo leŋ ko, ɲiŋ moolu i hadamayaata le. Anduŋ ɲiŋ a maŋ ke bii le a commencé ta, kabiriŋ n na last visit ɲiŋ, you know, biriŋ Salif faŋo naata, a ye moolu treat ɲaameŋ. Because moo jamaa le bi jee, kon ali ye a fo ɲaameŋ rek, concept o ɲiŋ, because, like, wo rebel too le be i kaŋ. Ɲiŋ faŋo ye a yitandi ko, kon itolu maŋ lafi ka wo rebel too taa. Itolu mu freedom fighters le ti. Itolu maŋ ke suŋolu ti, a ye wo bambandi baake, a ye wo bambandi baake. So, in fact, biriŋ i naata, xam ŋa, a ye the environment, a bee smooth ta le, xam ŋa. So, wo be miŋ yitandi le ko, ɲiŋ i maŋ paree ka anything escalate. You know, kon moolu ka sila le rek kon, but like, ɲiŋ moolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i hadamayaa, i ye a yitandi faŋo ko like, itolu niŋ Gambia maŋ problem o soto, i niŋ Senegal le ye problem soto, i niŋ ECOWAS maŋ problem o soto. Aniŋ ECOWAS ECOMIG la kuwo, itolu they are not against ECOMIG la fenkoo la, but i be miŋ fo kaŋ wo leŋ ko, ECOMIG i ɲanta ka i la mandate loŋ ne, wo i la mandate mu miŋ ti wo leŋ puru ka kayiroo sabati, anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti faŋo miŋ ye a loŋ ko i ye i ɲininkaa. Because itolu faŋo delegation o biriŋ i naata, because biriŋ i naata puru ka a je ko kuwolu bee taata siloo la, i ye samba le fo incident o keta daameŋ. Because moo jamaa be a fo kaŋ ne nuŋ, i be nuŋ yiri dii la, timba dii la, i be wo le bayindi kaŋ nuŋ. Bari Salif Sadio faŋo ye a yitandi le ko, ɲiŋ moolu i maŋ tara babar bayindilaa kono, anduŋ miŋ be wo yitandi la faŋ, anduŋ a naata ka a bambandi ko, ɲiŋ moolu mu soojaaroolu le ti, i niŋ i la bagaasoolu le, i niŋ i la kidoolu le naata puru ka i attack, anduŋ biriŋ i ye wo ke, ate fanaŋ a niŋ a la moolu ye i push puru i ye finti i la territory kono. Wo le ye a tinna i dunta Gambia la dulaa doolu to, anduŋ ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko studentolu maŋ taa noo school. Bari alhamdulillah, saayiŋ biriŋ m be tambi kaŋ fo, ŋa a je ko studentolu bi taa kaŋ school, aniŋ moo jamaalu bi naa kaŋ. Ok. Mbaadiŋolu minnu ye a loŋ ko i be jiibeeroo la, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, wo le ka line o yele, 2323213, 2323213. Niŋ miŋ lafita contribution o dii la, i si call ke noo programme o to, i ye i la own contribution o dii ɲiŋ topic o miŋ ye a loŋ ko bii, m be wo le kacaa kaŋ jaŋ to. Usman, i ko i taata jee le, anduŋ miŋ bee keta jee to, i faŋo ye a je le, anduŋ government fanaŋ ye i la representative soto jee le. Fo government duŋ ye any willingness yitandi le puru ka a je ko, ɲiŋ problem o nene kana ke koteke, or at least a kana soto koteke between Senegal and Casamance, to be precise, aniŋ Gambia teema? I la wo ɲininkaaroo de, a kummaayaata baake. Kaatuŋ ko tumoo miŋ na ɲiŋ problem o faŋo commencé la, government o ye press release bondi le, ka a yitandi ko itolu i maŋ taa Foni use la as a launch pad puru ka MFDC forces olu kele. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi. Wo was one step i ye miŋ fo. Anduŋ fanaŋ i la ɲiŋ presidential task force i ye miŋ bondi, because wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko rebel, sorry, separatist movement olu faŋo, itolu faŋo kontaanita a la kuwo to, because i ye a je le ko mansakundaa ye sinfaaɲaa taa le, a ye moolu yita, wulindi, minnu ye a loŋ ko i naata yaa puru ka ɲiŋ kuwolu discuss. Bari ŋa miŋ loŋ foloo, wo leŋ ko, Gambian delegation o ɲiŋ i la special task force, miŋ ye a loŋ ko faŋ miŋ diyaamuta i tooyaa to bii, wo leŋ Colonel Musa Tarawale ti, a ye a yitandi ko, a ye kontaandaa yitandi ɲiŋ forces, MFDC forces ye professionalism ye miŋ ke, anduŋ a naata ko kuu kiliŋ, a ye i daani kuu kiliŋ na. Tumoo miŋ na itolu fanaŋ be miŋ daani kaŋ Gambia mansakundaa to, wo leŋ puru i ye bo i la problem o kono, i kana duŋ jee, i ye baadiŋyaa bula, a ye flow. So itolu fanaŋ be miŋ request kaŋ, wo leŋ presidential task force, wo leŋ ko itolu fanaŋ ye MFDC forces olu ye i daani le, puru i fanaŋ ye a taa, i kana any problem provoke around those area, wala i kana bambu moo doolu kooma, i ye naa, i ye problem olu naati. So basically, i ye wo le fo, bari i ye a yitandi le ko ɲiŋ kumoolu i ye miŋ fo i ye, i be a samba la mansayaa le, i be a yitandi la le ko ɲiŋ i ye wo le fo, anduŋ i lafita ɲiŋ ne la. Wo dammaa, itolu kayiroo dammaa, i be wo le propagate kaŋ. Anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a repeat le, i ye a repeat. Wala n fanaŋ be a repeat kaŋ ne, because n fanaŋ ŋa wo le je. So, a be kummaayaata baake puru i ye a repeat, repeat. Saayiŋ buka moo si a muta noo ko, Foniŋkoolu aniŋ MFDC faŋo maŋ lafi Senegalese soojaroolu la jee. Bari bituŋ n na first caller taa, n si naa muru naŋ. Hello, assalamu alaikum, Biram. Wa alaikum salam. A be ɲaadii? M be jaŋ, m be i kontoŋ na programme o to. A baraka baake bo. Muŋ ne i la contribution o ti programme o to bii? Nte kay ŋa miŋ soto jee, wo leŋ ko Gambia mansakundaa ɲiŋ. Wo le ɲanta sinfaa taa la le jee, puru i ye a je ko ne ŋa sovereign integrity, wo ye protect baake le. Yeah, because niŋ wo nteŋ ne, you know, a ka minta ntolu, all of us, we are not safe. Yeah, a ka minta ntolu bee ne, anytime that there will always be problem, you know. Niŋ i la sovereignty maŋ secure le, woto hadamadiŋolu miŋ be sabatiriŋ in that country, wolu fanaŋ ne maŋ kanta, you know. Aniŋ Gambia fanaŋ si a je ko ne la, ŋa political interest, Senegal ka lafi ka miŋ taamandi le, more often le, i ɲanta ka wolu fanaŋ jiibee ko baake le, you know. Okay. A baraka. Yeah, because Senegal maŋ ɲaŋ na ka dundi Gambia kuu la, miŋ ye a loŋ ko Gambia te sindi noo la jee a diyaŋ. Okay, a baraka baake. I la contribution o kummaayaata. Ala baraka baake. All right, i la contribution o kummaayaata, i naa moyi la caller ye miŋ fo. I ye a je le, niŋ callers olu, ɲininkaaroo always ɲiŋ is the baseline. Niŋ callers olu, niŋ Gambian olu, meya Gambian olu, niŋ i si ɲiŋ hakkili siifaa soto noo, why not the government? Government o kono security experts olu te banna joo. You know, you have Minister of Interior, you know, Minister Defense, hama, CDS, wolu minnu la dookuwo ti. You know, ɲiŋ kuu siifaalu niŋ wolu be keriŋ, puru ka a je ko, minnu ye a loŋ ko faŋ wolu, puru ka a je ko i ye ɲiŋ siifaalu avoid. Because ɲiŋ a be Gambia le threat, security le threat kaŋ. You know, komi a ye a fo ɲaameŋ, bankoo la sovereignty, niŋ a open ta rek, a buka secure, because moo wo moo si duŋ noo a ye a la kuwolu ke. Aduŋ ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko it's high time puru Gambia mansakundaa ye i la interest taamandi. Ɲiŋ mu kuu ti a daa be banku diŋyaa le to. Bari i te soŋ na moo doo ye naa i la bankoo kaŋ, a ka a la interest taamandi, no anyhow. Aduŋ moolu, banku diŋolu maŋ lafi ɲiŋ na. Aduŋ ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko like democracy, Abraham Lincoln a define teŋ ne. You know, banku diŋolu la mansakundaa, you know, a define wo ɲaameŋ. Okay. So the government of the people, by the people, and for the people. So Nene, bituŋ na first caller naa moyi la contribution o bondi. Bari bituŋ, Nene, a buka ɲiŋ problemoo bee mu timber problemoo le ti. Aduŋ hani fo saayiŋ, hani saayiŋ, maŋ ministry je miŋ ye a loŋ ko wolu le be responsible niŋ timber maafaŋo la, puru ka finti ka diyaamoo moolu ye, moolu ye a loŋ exactly muŋ ne mu timber ɲiŋ faŋo la problemoo ti. Because niŋ i ye a moyi ɲiŋ keloo faŋ keta, i ye muŋ ne fo? I ko, okay, n na second caller soŋ, but n na wo taa n si naa muru naŋ. Hello, assalamu alaikum. Mister Coulibaly. Tanante, kortanate. Tanante. N be i kontoŋ na programoo to, muŋ ne ye contribution o ti bii? N ko, ɲiŋ Gambia ɲanta ka bo ɲiŋ problem kuwo la. Because ɲiŋ rebel meeta Casamance since 1982. Yeah. I niŋ Gambia maŋ ɲaŋ scratch ɲoo la, niŋ Gambia soldier be border to, i maŋ ɲaŋ kuyaa faŋ. Yaa, Senegal dunta kuu wo kuu, i la interest dama, wo le ka i dundi jee. Because Senegal, i maŋ haaɲi ka i duŋ kooma i ye attack, i te naa la Gambia side, wo ye rebel attack la. Bari wo be Gambiyankoolu le bataandi aniŋ mulu be border maafaŋo la. Because rebel la keloo, rebel buka command, itolu kay muŋ ɲiŋ soko fete ke faa le. Saayiŋ dani wo, dani ŋa to Gambia wo, government ye wo avoid. Ye ɲiŋ bondi Janadaŋ. Fooɲi baŋ, ye ɲiŋ Senegal wo bondi Fooɲi. Ok, a baraka baake. Ok, thank you. All right, i la contribution o kummaayaata baake. A fanaŋ na contribution o kummaayaata. Bari comme m be a fo kaŋ nuŋ ɲaameŋ, a buka ɲiŋ mu timber problem o le ti. A extend to this level. N ŋa a miira ministry ɲanta finti la le, miŋ ye a loŋ ko wo le be responsible niŋ timber la, puru ka finti at least i ye a fo moolu ye muŋ ne be keeriŋ. Fo loosoolu le be jee, minnu ye a loŋ ko i ye i landi le. Anduŋ niŋ a keta loosoolu fanaŋ be jee le, puru ɲinnu kana finti ka taa. Because obviously, niŋ a loŋ na moolu fanaŋ te finti la jaŋ ka taa Senegal bankoo kono, ka taa timber bondi jee to, ka a naati naŋ Gambia bankoo kono without clearance or clear papers. So, n ŋa a miira ministry fanaŋ ɲanta finti la le. Comme moolu ka a fo ɲaameŋ doroŋ waatoo bee, moolu bee be ministry kumandi la waatoo bee puru i ye finti i ye diyaamu ɲiŋ timber kuwo la. I ye a loŋ, a kuwo be ɲaameŋ, a ka kuyaata baake. Kaatuŋ tumoo miŋ na faŋo, like, ntolu ka n na reportsolu fintindi. Ŋa a je Ministry of Information ye release bondi ka moolu advice about, like, media ɲiŋ about, like, i ka ɲiŋ, i ka platformolu dii MFDC gaayolu le ka diyaamu. But the thing is, like, niŋ mansakundaa maŋ wuli a ye diyaamu, niŋ moo doolu wulita i ye diyaamuta, fo n si funaw, fo n si bori, because ntolu be dookuwo ke kaŋ moolu le, n maŋ tara ka dookuwo ke just one person ye. Niŋ wo le ye a tinna niŋ a keta ntolu be one person ne favor la jaŋ. Ntolu maŋ tara moo ye. Haa. So ntolu, we are, you know, it's for the people, you know, it's the government of the people, by the people, and for the people. Wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko m be wo reiterate. Usman maŋ ke government ti de. So the thing is, like, even without the issue of, like, having timber, like, laws, but, like, mansakundaa ɲanta ka, i ɲanta address la le, situation o ɲiŋ. They should come out, like, a kuliyaata ɲaa wo ɲaa, hani a be ke la less than 24 hours, you know, like, i si feŋ fo noo ɲiŋ kuwo to. But, like, moo maŋ feŋ fo. So, okay. Anduŋ ɲiŋ, n na keebaa Dramé soto, n na ate soto line o to, n si naa muru naŋ. Hello, assalamu alaikum, Mister Dramé. Assalamu alaikum. Ok, a buka n fo taloo la de. Acca, Usman, i si continue doroŋ. So, m be miŋ fo kaŋ rek, wo leŋ rek, mansakundaa ɲanta ka i la place wo taa le. Because, like, moolu le ye i sindi jee. Ɲiŋ a maŋ ke, like, a mere contract. Ŋa a loŋ ne ko, like, mansakundaa kuwo, a maŋ easy. But the thing is, like, fo n si simfaa ɲaalu taa puru ka a je ko, like, ɲiŋ a maŋ ke privilege kuu ti, like, ko n be wo le ke kaŋ. Like, so ite fee daal mansakundaa maŋ tara ke kaŋ komi ɲanta, i be slowing ne. I be slowing ne. That's your opinion. Ok, Nene, bituŋ, n ŋa a moyi le Usman ye miŋ fo, a fanaŋ na contribution o kummaayaata baake. Kaatu Usman mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye moolu represent ɲiŋ dulaa. Niŋ i ko nuŋ Nene ye taa jee, a te soŋ na taa la. Bari Usman mu kewoo le ti. Usman taara niŋ base miŋ na, aniŋ Nene taara niŋ siloo miŋ na, i maŋ kiliŋ. Usman taara as a reporter. Bari miŋ gana kummaayaata, ite te soŋ na taa la jee. Miŋ gana kummaayaata, wo le ɲiŋ ti ko, Mandinkoolu ka miŋ fo, neŋ kumoo m be a senkaŋ, ketuŋ ketuŋ saya, ketuŋ ketuŋ teŋ saya bota. Anduŋ wo mu kiliŋ ne ti. Anduŋ fulanjaŋ fanaŋ miŋ ti, wo le ɲiŋ ko, niŋ i ye suutoo ko, i niŋ moo dunta suutoo kumoo la, ali suutoo, ali kumoo ka jaa suutoo. Ali be ka duwaa janniŋ fanoo teema ali ye faa, ali ka a fo le ko Alamaa fanoo ɲiŋ maa ke la. Which is very important. So life at this moment right now, Gambia mansakundaa ɲanta siŋfaa meŋ taa la. Ok. N na Yusufa Baji soto ka bo Nema Kuntu line o to naata. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yes, Mr. Baji, m be i welcome la programme o to. Waaw, ma ne dama bëgg a join si programme bi. Waaw, jërëjëf, ñu ngi laa dalal si programme bi. Lan mooy sa contribution tey si programme bi? Waaw, seen programme bi neex na trop, te nekk na programme bi nga xam ne dafa inform nit ñi nga xam ne ñoo dëkk si Gambia bi fii. Lu ma si gën a bëgg a add mooy daal, government bi dañu war a taxaw seen ñaari tànka pour make sure ne doomi réew mi ñu secure. Loolu bokk na si li nga xam ne am njëriñ la pour réew mi. Comme ni yow ñu ngi déglu, ñu ngi mën a am different kind of information, ñi di wax ne comme ni ñu nekk ECOWAS foofu noonu, ñu nekk foofu noonu, they are not part of the ECOWAS mandate. Léegi foofu naa ñu ko déglu, ñu ko doon déglu si Honorable Nyaki. Waaw, so mënuñoo wax naka la, te ñu ngi nekk di wax itam ñu woon ne ECOWAS tamit ñu ci bokk, so mënuñoo xam which is which. Ok. So ñu ngi gërëm naka, Eye Africa TV bi si seen information bi, da ngeen di mën a joxe information si nga xam ne ñu ngi ko yelloo di ko dégg. Ok, jërëjëf. Sa contribution am na solo trop. Jërëjëf, ñu ngi naa gërëm bu baax a baax. Jërëjëf, sa contribution. Point bu mu doon make rek, like, kon nekku di wane, like, nekkuñ ay Senegalese soldier lañ téye, but the issue mooy ne, like, they are under ECOMIG. They are Senegalese lañ, waaye under ECOMIG. ECOMIG lañ nekk di liggéey. But the issue is, like, ñoom bu ñu eggee foofu noonu, like, they went into the territory of, like, the MFDC forces. So, but the issue is, like, they are Senegalese forces, but the fact of the matter is they are under ECOMIG. Loolu noonu kenn du ko mën a génne. Waaw, so loolu mooy wax bi rek. So, wo le mu ɲiŋ ti ko, ECOMIG, n batu naa fo Mandinka kaŋo to rek. Usman, a fo n batu naa seneyandi Mandinka kaŋo to pour moolu minnu ye a loŋ ko i be jiibeeroo la. Usman be miŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le mutata ɲiŋ dulaa to, soojaroolu minnu mutata ɲiŋ dulaa to, i mu Senegalese soojaroolu le ti, bari i naata ECOMIG tooyaa la. I be jee le, i be siiriŋ jee, i be dookuwo la jee ECOMIG tooyaa la. So, a maŋ ke comme Senegal le wulita doroŋ i ye i naati naŋ jaŋ, i niŋ Gambia government. Comme moolu ka a fo ɲaamiŋ ko banta jee to ka a fo ko, contract le be government o ye dealoo le soto Senegalese government niŋ Gambia government teema. But then, ɲinnu naata ECOMIG le tooyaa la, n ŋa a miira wo ɲanta seneyaa la. Wo seneyaata baake le. Bari n ka miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, wo moo too bondi noo la. Usman ye miŋ fo, that place, that whole area is very clear. I si a fo noo Senegal soojaroolu lemu, i naata ECOMIG tooyaa la. You understand? Because niŋ i ye a tara comme Senegal sooja, i maŋ naa ECOMIG tooyaa, sooja jelu be Senegal, sooja jamaa be Senegal, wo be sii noo la. Bari you understand, bari i naata niŋ ECOMIG tooyaa la, wo le ye a saabu i naata naŋ. And then, Mandinkoolu ka kuma kiliŋ, kuma kiliŋ fanaa ko, tooɲaa fo teriyaa, a buka teriyaa tiɲaa. Niŋ teriyaa wo teriyaa tiɲaata tooɲaa fo la, a si a tara a tiɲaata tiɲaa siloo kaŋ, a tara tiɲaa siloo kaŋ. So, miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, Gambia niŋ Senegal meeta le, Gambia niŋ Casamance meeta le, Casamance niŋ Senegal meeta ɲoo kono. Niŋ n ka munta ko sinkiri saboo, ntelu bee mu kiliŋo le ti, jindibali kiliŋ. Niŋ i ye Senegal minus, sinkiroo te loo la noo, kareroo te loo noo. Niŋ i ye Gambia minus, kareroo te loo, niŋ i ye Casamance minus, kareroo te loo noo. So, niŋ i ko kareroo tabi a ye moo ko lafita ɲaamiŋ, Gambia ɲanta cooperate, Senegal ye cooperate, Casamance bee ŋa ke kiliŋ ti. So, ɲiŋ timba issue, ŋa ɲiŋ fo ntene, naata mansakundaa ka kumoolu fo nuŋ komiŋ, niŋ president ka travel, i ka press release bondi juuna ɲaamiŋ. Niŋ i ka ɲiŋ press release faa bondi ɲaamiŋ, tabi nuŋ by this time te futa niŋ temboo to. So, a buka delay in information. Delay information, communication. Ka delay baake. I ye a loŋ tooɲaa mu kiliŋ ne. Like, campaign waatoo, moo bee ye a loŋ ne, moolu be dookuwo miŋ na nuŋ jaŋ, pour ka a je ko moolu ye a loŋ, moolu ye a loŋ miŋ fo. Any story, anything, any claim, niŋ politicianolu ye a bondi, n ka a report le as i ye a fo ɲaamiŋ. So, ɲiŋ fanaa be ɲaamiŋ, moolu maŋ tara ka feŋ bondi jee, moolu maŋ tara ka any side support. Bari miŋ be keeriŋ, moolu be wo le yitandi kaŋ, aniŋ moolu la wishes. Right, so the thing is, a be jara baake le faŋ. Sayo ka miŋ fo, a maŋ ke ko miŋ ka translate, fo a ka miŋ fo faŋ, wo le faŋ fintindi. Wo fanaŋ is very important. But a la delay si le. Okay, so n na Mohammed soto line o to, n na i tansi namburu na. Hello, assalamu alaikum. Hello, sister, be ɲaadi? M bi jaŋ, korita nate. M be i welcome na programme o to, i ye muŋ contribution ne soto nuŋ bii? Yeah, Senegal, they follow their interest in Gambia. Moolu ɲanta ka mind, we are the peaceful country, so ɲanta ka mind. I la line o ka break le de, caller. Yeah, Senegal, they follow their interest. Mbaalaalu ye call ke koteke because i la line-o be break kaŋ ne, yes. So, miŋ be jee, wo le niŋ ko, naatoo niŋ Timbuktu niŋ, wo le problème niŋ ko. Naatoo niŋ i ka i lamoyi nuŋ, aniŋ fanaŋ i ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa ta banko duŋ wala suuloolu be kuwo to, pour niŋ Timbuktu a be naa kuuroo wuluu la. Ɲiŋ diyaamoo maŋ commencé bii faŋ. Macoo, i ka jutu macoo miŋ na, i si a bula i daa kono i ye a feŋ, ko macoo wo le ka dimbaa mala, wo le ka taakaa mala, wo le ka bankoo bee mala, wo le ka dulaa bee mala. So, niŋ i juta macoo la, i juta maasimboo la. Timba issue ŋa a fo jaŋ ne, Gambia diŋolu ka a fo i ka taa Senegal, i ka Casamance, i ka feŋkoolu mala, loolu mala, i ka motoolu mala, i ka kuwolu mala. Well, dem Casamance la, we cannot say anything. Bari niŋ kidoo fayita jaŋ, niŋ i naata ŋa a fo, mansakundaa ɲanta ka a loŋ accès wala ka tara ECOWAS la ko, ali la marandiroo mu ɲiŋ ne ti. Ɲiŋ ne mu ali la siloo ti, ɲiŋ maŋ ke ali la siloo ti. Bari saayiŋ niŋ i feŋke, timi tamaa fo saayiŋ, i taata i faŋo je la, daamiŋ ko i maŋ ɲiŋ ne faŋo je la. De, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a important baake le pour ŋa a loŋ ko exactly ɲiŋ ne mu i la siŋfaa ti. Then ɲiŋ problème naata fo problème fintita, i ko problème de i be a traiter la, a ka koleyaa le. Bari Ala naata maakoyi, koleyaa kuu maŋ naa ke dulaa, fo minnu bee mutata, doolu bulata, wolu to doolu foota New York jee, miŋ ye a loŋ ko m be Ala daani fo i se yankoo ke. A kummaayaata baake le. Mansakundaa ka i lamoyi moolu la kibaari taalaa la. Ntelu maŋ ke ɲoo jawoo ti. Bee miŋ ti wo le nene ko ŋa a tandi ko kuluŋ bulandaa bee ŋaniya kiliŋ ne ti. Niŋ ŋa feŋ wo feŋ fo, itelu ka ntelu support ɲaamiŋ, n fanaŋ ka i support ɲaamiŋ, bari n maŋ tara ɲoo support kaŋ feŋ na, banku dookuwo ka ɲoo support kaŋ. Ɲiŋ ne kummaayaata. Because mansakundaa tara noo media kono. Media tara noo mansakundaa kono. Mansakundaa, niŋ i ye mansakundaa feŋ ke la, moolu le mansakundaa ke mansakundaa ti. Bari niŋ i ye ntelu fanaŋ feŋ ke la, ko ŋa president o soto walla ŋa position o soto, ŋa moolu soto miŋ ye position o soto, wo moolu still now i ɲanta ka a muna quoi. Kuu fula lemu. I ye position o samba, bari kana soŋ position o ye i samba. Na Lamin Ɲaasi soto line o to, night and sinamuru na. Hello, assalamu alaikum. Mister Ɲaasi, m be i kontoŋ na programme o to. Ok, Nene, sa continue. Kuu fula lemu. I ye position o samba, walla position o ye i samba. Bari niŋ position o ye i samba, ite le maŋ taa be wo maŋ ke wo ti, position o ye i samba. Because niŋ position o ye i samba, a ka i samba taara muloo miŋ na, at the end i be ke la happy la. Okay. You understand? In fact, like, politician olu jamaalu bi jee, niŋ i be politics o le ka a fo miŋ, like, ntolu bankoo la kuwo, wo le kummaata ntolu bulu. But the issue is, like, niŋ moolu la, moolu be Ani Usman, wo niŋ i ka naa position o ɲini ne, wo fo. Niŋ i ka naa ɲini. So niŋ wo banta bituŋ bankoo la kuwo, i buka wo jiibe. Bankoo la kuwo de sa, niŋ i ye miŋ kooloo ka fo, m be busy, wala Nene, Nene be diyaamu la de. So, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko at least. Because even information minister ye miŋ fo kuwo to, like, ko, like, on moolu ka chance miŋ dii, like, chance miŋ dii MFDC forces. But the issue is, like, jaŋ niŋ i ye moolu call faŋ security expert pour i ye soto faŋ, pour i ye comment on these issues, i ka miŋ fo i ye first, letter safee. But media ɲiŋ, i ka work on time frame la. Wo time frame, niŋ wo tambita, story ɲiŋ ka stale le. But wo le ye a tinna the Access to Information Bill passed, and then, ŋa a miira kummaayaata baake pour sometimes. I think it needs, fo i ka a loŋ ne baŋ, i ye i faŋ ɲinandi baŋ, bituŋ fo i maŋ a loŋ fanaŋ maŋ a loŋ. Bari bituŋ Access to Information Bill means that, niŋ wo passed, once it's passed, I think every journalist within the country should have access to any information they need from any department. Bari na Mohamed soto, niŋ wo ye tansi namuru na. Hello, assalamu alaikum, Mohamed. Hello, sister, be ɲaadii? M be jaŋ, korita nate. Konante. M be i kontoŋ na programme o to, i ye muŋ ne soto nuŋ pour ka a lafaa moolu ye programme o to bii? Ye, n ka a fo Gambia ɲanta kaŋ over mind pour Senegalese do le. Because always they follow their interest. Yeah, so kuwo meŋ be wo ɲaama, ɲanta kaŋ over mind pour, like, Gambia, we are the peaceful country. Yeah, so ɲanta ka try la ŋa over maintain. Okay, Usman? Yeah. So, Access to Information Bill o ɲiŋ, niŋ a keta pass, ŋa a miira information o de a ɲanta sooneeyaa la moolu bulu le. Niŋ a keta information ne ti miŋ ye a loŋ ko ate kooroo naati la bankoo kaŋ, ŋa a miira a ɲanta ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko every journalist should be privileged pour ka wo soto. No, i ye a loŋ ɲiŋ faŋo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko the right to your opinion, wo mu constitutional le wo sembentuyaa. So ɲiŋ kuu doolu bi jee miŋ ka a fo a be kummaa la, no, ntolu maŋ opinion, so ntolu moolu le la opinion, ka wo le sembentuyaa. But the issue is, like, mansakunda, niŋ i be ɲiŋ kuu siifaa raise kaŋ, it's important, like, i ye information kuwo faŋo jiibee, you know, because ɲiŋ kuwolu bee jiibee, it's important, you know, because moolu, they have the right to know. Then diyaamoo meeta, comme Nene ye a fo ɲaamiŋ, diyaamoo meeta, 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 ka naa kuu doo le saabu miŋ ye a loŋ ko fanaŋ mu kuu doo le ti, ŋa a miira, niŋ ali ye a moyi moolu be diyaamu la, i be diyaamu la. Saka ntolu saayiŋ social media miŋ be moolu bulu. Saayiŋ social media, niŋ i lafita miŋ, wo miŋ loŋ na, taa on social media, right? Kibaaroo faŋo saabi ka nuku. Because niŋ kibaaroo keta, janniŋ ntelu miŋ ye a loŋ ko ntelu faŋo mu, ntelu mu media dookuulaa ti. Janniŋ ntelu be a kalamuta, wo ka a tara social media fata fata jee foloo. Whether wolu ye a kuu le fo i ye a bubu side, nte Kante, wo de maŋ pass na. Citizen journalist olu. Yeah. So, well, those are the main journalists olu faŋ. Tell me. So, ntolu, niŋ i ye a je ntolu faŋo i ka kumandi journalist olu. The one reason is. So, na Musa Touré fanaŋ soto, ka bo naŋ Brufut naata. Hello, assalamu alaikum. Hello? Mr. Touré, mbe kontoŋ na programme o to. Ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ. A baraka baake, i ye muŋ contribution ne soto nuŋ programme o to bii? Haa? I ye muŋ ne soto pour ka lafaa programme o to bii? Haa, lafaa nte ke la programme o to. Haa, mbe i lamoyi kaŋ. Hello? Mbe i lamoyi kaŋ, Mr. Touré. Ok, a buka Mr. Touré maŋ tara moyi kaŋ, bari bituŋ a ye a tele talaa doroŋ. Wo le ñindi ko, moo moo ye a loŋ ko i be call ke la, device miŋ be i daa la, fo mu waya le loŋ, fo tele loŋ baŋ. I ye a muta, i ye a talaa, i be a je la at least i niŋ moolu soto ɲoo moo. Because niŋ i ko i be diyaamu tele, i naa diyaamu tele, i faŋo tele kono. Then a ka feŋ ke baake. So, Usman, m be ɲininkaa la miŋ na, because a buka time o maŋ tara jee, overall experience. Kaatu journalist olu, comme i ka a fo ɲaamiŋ, ntolu duŋ, muŋ ne i ka a fo ɲaadi le, ɲepetoo le mu n ti ko. N ka taa dulaa bee le, n ka taa dulaa bee le to. So, bari ite taata fo i futata ɲiŋ dulaa to, a maŋ ke i la first time ti, a maŋ ke i la second time ti. Haa, i la experience ɲiŋ. Did you feel ne comme i be a risk kaŋ ne, or you felt happy going there, having the good experience? Of course, like, kono i ye a fo ɲaamiŋ, n kontaanita baake, because tumoo miŋ na, like, nte be moolu le represent kaŋ, n maŋ tara ka taa jee kaŋ pour faŋ faŋo. But, like, to make sure that, like, moolu miŋ be ground to, they have first hand information. I ye a loŋ miŋ be keriŋ, pour ka a je ko, like, you know, because moo jamaa bi jee be home, you know, i kijoolu maŋ sii, but, like, niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ moolu, like, i la interest maŋ tara Gambia la mansakundaa to, haŋ, like, i hakiloo si tenkuŋ noo. So wo dammaa rek, it was cool, because nte faŋo at first, like, na first taa jee, I was skeptical, ko like, m be n na life le risk kaŋ, because i ye a fo n ye wo le ɲaamiŋ, anything can happen. Yes. But biriŋ n taata ŋa a je, Salif Sadio faŋo be ɲaamiŋ, ŋa notice ko, like, i mu moo hadamadiŋolu le ti, aduŋ, like, I was very comfortable. So it was a very nice experience. Aduŋ ŋa a miira, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, because a ye n karandi feŋ jamaa le la, aduŋ ŋa a miira minnu fanaŋ taata jee, like, ECOWAS, you know, Gambia mansakundaa, i ɲanta ka feŋ jamaa karaŋ jee, ka a je ko m bee mu kiliŋ ne ti, aduŋ n ɲanta ka ɲiŋ bankoo samba, you know, with one heart, you know. That's it. So, finally, but janniŋ m be bula la, Nene bula la pour a ye ɲininkaa doroŋ, do you feel comme information is lacking? For instance, comme moolu ka information o soto pour citizens olu, a ka lack baake le, bari na Musa taa na muru naŋ. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Binta. Yes, Musa, m be kontoŋ na programme o to. M be la, Allah, just very interesting, it's good that A baraka baake. Alitolu la ɲiŋ, you know, open the door for people to mene. Niŋ i ye a miira, ŋa remember, m be National Assembly session o jee kaŋ, where a minister was addressing the question. Miŋ ye a loŋ ko a be National Assembly la. I ye a ɲininkaa ɲiŋ peacekeeping role la jaŋ. A ye feŋ jamaa le fo, but a be diyaamu kaŋ niŋ i ye a moyi, i ka a miira ko, nte n faŋ bulu, i ka a miira ko by subscribing to ECOWAS, signing an ECOWAS protocol, wo ye Gambia bali a kaŋo la. Gambia mu bankoo le ti, bankoo bankoo a niŋ a kaŋo le. Niŋ moolu naata peacekeeping i la bankoo kaŋ, wo maŋ a tinna i la right, i la bankoo kaŋ, i la sovereignty, i ye wo lose. D'accord le miŋ ye a loŋ ko a tarata wo bankoolu teema, minnu ye a loŋ ko a buka i tambi. Peacekeeping, nte tarata mission o soto in Sudan. Sudan la mansakundaa, i la president ye a fo Americanolu kana duŋ a la bankoo kaŋ. Aniŋ biriŋ a ye wo fo, Americanolu be i stop la, i buka visa dii i la to come. So Gambia has some control over this operation. Niŋ bankoo naata jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be na role, a ɲaŋ na role miŋ play kaŋ jaŋ, a be wo play kaŋ jaŋ, we can stop it. M be address la, m be a noo ŋa address, a maŋ tara ɲiŋ teema ŋa address to ECOWAS, or we definitely say, ɲiŋ bankoo moolu nte visa dii la for them to come here. I kana i la moo je doo. Bari niŋ wo nte, ntolu la luwaa, na luwaa enforcement officer be jaŋ. Ko ali ye a fo ɲaamiŋ. Forestry ye luwaa. I ka licence o dii moolu la pour i ye yiroolu boyi, dulaalu to daameŋ daameŋ maŋ jee reserve. Anduŋ wo licence o be meŋ bulu, they are free to transport timber. Ka timber import in this country is free, you can do it by the port. Ok. A barka baake Musa, i la, na time o banta le, bari a barka baake, i la contribution o kummaayaata baake. Finally rek, kaatuŋ time o banta le, n be i bula i ye saroo dii. A barka baake Binta Jallow aniŋ Usman Jatta. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko waati wo waati ka naa jaŋ ka n na bankoo la kuwo kacaa. a kummaayaata baake le, anduŋ banku dookuwo le kono, i mu first class citizen ne, tumoo miŋ na i la bankoo, i ka a muta, i ka a la ɲartoo muta ka a ɲarandi, ɲarandiroo miŋ ye a loŋ ko puru moo bee hakiloo soto jee, ite ye karaŋ, doolu ye karaŋ, doolu fanaŋ ye karaŋ. Ɲiŋ MFDC la kuwo, a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti, a maŋ ke saba ti. Niŋ n meeta jaŋ ne biriŋ ntelu maŋ wuluu. So, niŋ ŋa a je ko saayiŋ, biriŋ i ko 2012, aniŋ saayiŋ teema, fayiri maŋ ke jee walla feŋ maŋ ke dammaalu teema, n ɲanta Ala tentu la le. Bari, Mandinkoolu ko, i ko moo miŋ ye a loŋ ko a ka a faŋo siinondi, walla hani i be tambi la i sinkaŋo muta i ye a ɲamendi puru i kana wuli a siinoo la. So, kataa duŋ ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ka a kumaasi, i maŋ a loŋ a ka kumaasi ɲaamiŋ, aniŋ a ka baŋ ɲaamiŋ. So, ŋa a try by all means ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋo ti. Ŋa mansakundaa daani, niŋ ŋa n kaŋ wulindi feŋ wo feŋ ko, janniŋ n be a fo la ko ŋa a kalamuta le, a tara mansakundaa ye kumoo fintindi, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko because i be wo palaasoo to, i be wo le to wo le loŋ. So, mansakundaa, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko ntelu bee be atelu le kumma, m bee be atelu le koto. Bari atelu fanaŋ si taa noo without ntelu. So, ɲiŋ kummaayaata baake le, ntelu bee mu kiliŋo le ti. Komi ŋa miŋ fo rek, Gambia, Senegal, Casamance, sinkiroo loŋ, m bee mu kiliŋo le ti. Ŋa lamoyirilaa juubelaa wo daa, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali fansuŋ programme miŋ ye a loŋ ko Bitiloo programme. Miŋ ka naa Eye Africa TV, Binta Jallow aniŋ Ousmane Jatta. A baraka baake. Ousmane Nebulay Sarodi. A baraka baake Binta, komi Nene ye a fo ɲaamiŋ, ŋa a bee fo le. Bari komi nte always n ka a repeat le rek. Like, n na kumoo bi taa la miŋ yaa, wo le mu mansakundaa ti. Because, like, moolu ye i employ le. Like, a maŋ ke ko, like, i be favor le ke kaŋ gaalu ye. Like, i be i la tax le joo kaŋ puru i ye a je ko i ye i la bankoo run gaalu ye. So, i be a run na ɲaamiŋ, a be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, aniŋ itolu la wishes taata, aniŋ itolu la simfaaɲaalu si taa noo. So, but niŋ wo maŋ ke rek, i be a je la ko saayiŋ, i maŋ tara ka moolu serve well, i be i fail kaŋ. So that is important. A be kummaa la baake puru ka a je ko mansakundaa ye i la moolu la interest samba ɲaato, ye bankoo la security samba ɲaato, ka a je ko ɲiŋ problemoolu bee ŋa i tu kooma. Wo le kummaayaata ntolu niŋ Casamance, Gambia, Casamance, you know, a bee mu kiliŋo le ti daa. Because, like, ŋa bordersolu faŋo, i buka a loŋ noo mintoo le mu Casamance ti, mintoo le mu Gambia ti, walla Senegal. So it's important puru m bee ŋa naa as one, ŋa ɲiŋ kuwolu tackle, and a be kummaayaa la baake puru Gambia mansakundaa ye karaŋ, ye kuu jamaa karaŋ ɲiŋ to. Because, like, ɲiŋ is very important. Ɲiŋ moolu si bo noo jaŋ faŋ ŋa moo, xam nga, ŋa kayira bankoo soto. Haa. Ok. Ali a baraka baake, Ousmane aniŋ Nene, minnu ye a loŋ ko i buka n tu, i buka n allow n na kiidee programme to. Bari bituŋ janniŋ m be programme end na doroŋ, nte haaɲi la n na finti jaŋ, n maŋ moo fula congratulate. Miŋ mu, of course, first, Masire, n be a fo la a ye happy birthday. Ate be dookuwo la jaŋ ne to, bii le a la birthday ti, n be a fo la a ye happy birthday. Anduŋ fanaŋ n be a fo la Isaiah Jallow Darboe ye fanaŋ congratulations aniŋ Taslima Jallow, i la newly born baby, miŋ ye a loŋ ko Mariama Jallow, Kanku Jallow, n be a fo la a ye congratulations. Alimaa Ala ye deenaanoo balundi. Fo saama niŋ Ala sonta. Bye bye.